Teungku, ci neujak meunyoe kon ata lôn peugah. Droeneuh Banda Aceh tinggai, lôn 14 lé, tapi lôn teupeue suasana Banda Aceh. Ci neupiôh bak kantô-kantô uroe nyoe, neupiôh bak keudè-keudè uroe nyoe. Ni that-that nyang ka peugah bahasa Aceh, keucuali awak meukat bodrin nyang jalan. Awak meukat bodrin nyang bahasa Aceh, "Piôh, piôh, piôh, bang, piôh, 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 rasa lé, bodrin, wah, tageumpang, wah, tageumpang. Siang, wah, tageumpang, blai buka blang, siang. Tu dapat tahu lah, dapat tahu plastik ju." Bahasa Aceh. Tapi ban tapiôh bak toko ponsel, neujak keunan u Peuniti keunan. Ban neupiôh bak toko ponsel. Neusa dek atau pulan dek? Enggak tahu. Enggak tahu bahasa Aceh. Pat tinggai? Tipai. Sakét hati. Hai meunan lah contoh bèk ilak awak Sipreh tu kan. Ha, meunan. Cuba peugah bahasa Indonesia, hancur bahasa.